rau cov niam cov txiv, rau cov viv ncaus, cov nyab cov nus, cov muam cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog Npaub Xeem Xyooj zoo siab uas tau rov los ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hauv xyoo tshiab no. Hnub no yog lub 1 hlis vas thib 2 uas yog 2024 uas yog xyoo tshiab. Es xyoo tshiab tawm tuaj lawm tiag, thov kom nej sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, es dej ntshiab los tau haus, mov tshiab los tau noj, es ua yam twg los kom tawg paj txi txiv, es ua kom tau nto ntsis, es ua kom tau coj los siv. Es ntxiv no mus kuv caw nej los nrog kuv koom mloog ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg no nws muaj lub npe hais tias vim li cas cov neeg txoj sia nyob ntev hauv ntiaj teb no es lawv ua li cas lawv txoj sia thiaj li nyob ntev. Cov neeg uas lawv txoj sia ntev ntev nyob hauv ntiaj teb no es lawv nyob ntev ntev lawv tsis muaj mob, lawv txoj sia nyob ntev yog lawv ua li cas? Lawv hais tias ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, teeb meem yeej muaj txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm. Qhov tseem ceeb tshaj plaws thib ib nyob ntawm yus tus kheej, yog los hlub yus tus kheej ua ntej, los tu yus tus kheej kom zoo tshaj tag txhua yam. Thaum yus tu yus tus kheej thiab hlub yus tus kheej ua ntej tshaj, es tu yus tus kheej, tu yus lub cev kom zoo, tu yus lub tswv yim, tu yus cev nqaij kom zoo. Kev tu yus tus kheej tsis yog tu sab nraud xwb, es pleev tshuaj kom ntau, tsuag tshuaj tsw qab, hnav khaub ncaws kom zoo zoo xwb. Qhov kev yuav tu yus tus kheej kom txoj sia ntev, tus thib ib yog tu sab hauv cev nqaij daim tawv hauv yus txoj sia. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, teeb meem txawm loj npaum twg los yus yuav tsum muab yus tus kheej ua ntej tshaj, es muab cov teeb meem ntawd tsuj rau hauv ko taw, es txhob muab coj los tsuam yus. Yog yus muab cov teeb meem coj los tsuam yus, ces yus kawg txoj sia yuav tsis ntev, vim hais tias nyuaj siab dhau. Ces txhua txhua hnub peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no, teeb meem yeej muaj, yeej muaj kev ntxhov siab, yeej muaj kev nyuaj. Tab sis muab peb tus kheej ntawm yus tus kheej ua ntej kiag, muab tso rau qhov siab es muab cov teeb meem tsuj rau hauv ko taw. Thaum peb ua tau li ntawd, ces peb lub siab thiaj li kaj lug, peb thiaj tsis muaj kev nyuaj siab. Ho yog teeb meem tuaj es peb muab teeb meem los tsuam peb tag nrho, ces tej teeb meem ntawd nws yog ib yam uas qhov muag tsis pom. Tab sis yog tej yam uas kev nyuaj kev ntxhov, teeb meem nyob hauv lub ntiaj teb no, teeb meem ces nws yog tej nuj nqes uas peb yuav tau them kom tag. Nyob nyob tej tug cia li mus txob plaub ua teeb meem, nyob nyob cia li, Hmoob hais tias nqaij dawb xeeb kas, nyob nyob teeb meem cia li tuaj nrhiav yus. Nyob nyob cia li muaj tej yam xwm txheej tshwm tuaj nyob hauv yus lub neej. Ces teeb meem ces nws yog zoo li no txhua txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm. Ces cov neeg txoj sia nyob ntev lawv thiaj hais tias teeb meem ces yog hnub yus txoj sia tu mas tag. Ces ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, ces yus yuav tsum muab yus tsa rau qhov siab tshaj plaws, es muab yus saib rau nqe tshaj plaws, es muab cov teeb meem no tsuj rau hauv ko taw uas nyob qes tshaj yus. Es yus siab tshaj lawv, thaum yus siab tshaj lawv, es yus paub hais tias yus nim no noj qab nyob zoo, es yus siab tshaj lawm, es yus muaj txoj kev kaj siab lawm, ces yus thiaj li daws tau cov teeb meem. Es txhua hnub txhua hmo ces tu yus tus kheej kom zoo tshaj plaws. Tsis yog ua zam sees nyob sab nraud, es sab hauv ces siab ntsws lwj tag, siab ntsws puas tag, ntxhov quav niab, ntsej muag twb luag tsis taus, ntsej muag ntshau tag. Qhov no yog ib yam uas phem tshaj, yog ib tus kab mob uas phem tshaj plaws. Es tu sab hauv ua ntej tso, muab txhua yam kev nyuaj kev ntxhov kev nyuaj siab lim tawm kom tag hauv yus lub siab lub tswv yim, es kom yus lub siab kaj kaj, lub tswv yim los huv huv li, zoo nkaus li uas ib daim ntaub es muab ntxhua dawb dawb lawm. Es lim txhua yam kev nyuaj kev txhawj hauv yus lub siab tawm mus hauv lub tswv yim muab lim kom pov tseg tag nrho, es hauv yus lub siab kaj kaj, hauv yus lub tswv yim nws kaj kaj tsis muaj ib qho ntxhov nyob rau hauv. Yog yus tsis lim cov ntawd tawm ces yus muab coj los khaws tag nrho hauv yus lub siab ces txhawj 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 ces plhu puas tag. Ces ntim ib niag ua kev xav kev nyuaj rau hauv yus lub hlwb ces zoo li tauv huab nyob rau hauv ces dub nciab hauv ces yus tsis pom kev li. Ces ua rau yus muaj mob, ua rau yus lub ntiaj teb no twb kaj kawg nkaus zoo kawg nkaus los yus yeej tsis pom qhov zoo li, ua rau yus dig muag tag tsaus ntuj nti. Ces yus ua neeg txhawj ua neeg tsaus ntuj, tab sis qhov tseeb tiag mas yus tsis txawj lim cov kev nyuaj cov teeb meem hauv yus lub siab mus, lub tswv yim mus no na. Teeb meem mas yeej muaj txhua hnub li na, tsis hais tus muaj tus pluag, tsis hais tej nom tej tswv, tab sis yog yus txawj tu yus sab hauv lub siab lub tswv yim es muab lim kom tag mus es txhob muab khaws cia. Ces qhov no thiaj yog ib qho tias yus tu tau yus tus kheej kom zoo tshaj plaws yog qhov thib ib. Ces khaub ncaws yog peb hnav kom raug neeg lub qhov muag, tab sis sab hauv peb lub siab lub tswv yim mas neeg tsis pom. Ces yog peb txawj tu sab hauv kom zoo tshaj plaws lawm, ces peb hnav khaub ncaws kom phim lub cev raug neeg lub qhov muag xwb. Es yog peb tu peb sab hauv kom zoo tshaj plaws li es tsis pub kom muaj ib qho dub nyob rau hauv es lim txhua yam kev nyuaj tawm hauv lub siab thiab lub tswv yim, ces yuav tshwm ntawm peb lub ntsej muag luag ntxhi, ces peb lub ntsej muag zoo zoo siab, peb lub tswv yim tus plig zoo zoo siab. Ces nyob hauv peb cev nqaij daim tawv lub ntsej muag ces nws yuav hluas hluas li. Ces qhov no ib yam uas cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv hais thiab lawv ua. Lim txhua yam tawm vim teeb meem no yeej muaj txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm koj tsis paub. Muaj tej zaus qee zaus teeb meem twb tsis tau tuaj los yus lub tswv yim cia li xav tau tias ua tsam ua li no, tsam li no, tsam li no, tsam li no ces cia li txhawj yus tus kheej. Yam twb tsis tau muaj los yus twb txhawj tos, twb ntshai tos. Ces qhov no ib yam uas phem tshaj plaws yog ib tug kab mob uas phem tshaj nyob rau hauv yus lub cev no na. Es muab txhua yam kev ntshai kev txhawj no lim tawm kom tag, es xav qhov zoo xav qhov yog xwb. Es teeb meem txawm loj thiab nyuaj npaum twg los muab tsuj rau hauv ko taw es muab yus tus kheej tuaj rau saud es kom yus nyob siab tshaj cov teeb meem ntawd. Es thaum yus khov kho lawm, yus nyob kaj siab lug ces yus daws cov teeb meem ntawd thiaj li daws tau. Ho tsis tas li ntawd yus paub hnub no, yus tsis paub tag kis, yus tsis paub yav tom ntej, tsis paub lwm hnub, los yus haj tseem muaj txoj kev tso siab, zoo siab hais tias, zoo siab hais tias hnub no yog ib hnub uas zoo tshaj plaws lawm, tag kis yuav zoo ib yam li hnub no, tom ntej lwm hnub los yeej yuav zoo ib yam li hnub no, es kom yus npaj yus tus kheej khov kho tos tag kis tos lwm hnub es txaus siab hlo, es luag ntxhi nyob hauv yus lub siab hauv lub tswv yim, luag ntxhi tawm ntawm yus lub ntsej muag tuaj mus no na. Cov neeg txoj sia nyob ntev lawv txoj kev xav zoo li no. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws lawm. Dhau li qhov thib ob ces cov neeg txoj sia nyob ntev lawv ua li cas? Lawv noj zaub noj mov, lawv tsis noj ntau ntau, lawv noj kom tsawg yug lawv lub cev, lawv noj zaub noj txiv xyoob txiv ntoo, noj kom tsau lawv nyob tau xwb. Tsis ua rau lawv lub cev sab sab, ho noj ntau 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 ces mus tsuam hnyav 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 ces zaum thiab xwb ces sab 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 txog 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 siav. Ces qhov no mus ua roj, mus ua ntshav siab, mus ua ntshav qab zib, mus ua rau yus nce phau tuaj ces tsuam yus txoj sia, ua rau yus ua pa nyuaj, ua rau yus muaj mob tuaj thiab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab cov neeg txoj sia nyob ntev lawv hais. Qhov thib ob tuaj yuav pab tau yus, ces tsis yog tias zaum xav xwb, es zaum xwb, nyob hauv tsev xwb, yuav tau tawm mus dhia mus ua exercise mus hliv cov cua zoo nyob rau sab nraud kom tau lub hnoob es tau cov vitamin ntawm lub hnoob los pab rau yus lub cev thiab. Thiab mus dhia tawm sab nraud kom tau tej huab tej cua zoo, thiab mus saib tej xyoob tej ntoo, mus saib me paj xyoob paj ntoo, mus saib txhua yam zoo nkauj uas nyob rau sab nraum zoov, uas sab nraum lub ntiaj teb, uas txhua yam zoo nkauj, es kom yus lub qhov muag pom yam tshiab, pom yam zoo, ces ua rau yus lub tswv yim nyob kaj, ua rau yus lub siab nyob kaj, mus tau cua zoo thiab mus saib qhov zoo nkauj zoo saib. Ces qhov no ib qho pab tau yus tshaj plaws li thiab. Ho yog yus nyob hauv tsev zaum xav xwb, noj mov rau rau tag zaum xav xwb ces kawg ua mob na. Txawm tsis muaj mob los los yeej ua ib tug kab mob rau yus, ces nyuaj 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 siab ces xav xav ces zaum noj mov ntau ntau ces puv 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 ces mus kev tsis taus ces ua mob rau yus, ces yog ib yam uas tsis zoo kiag nkaus li. Es cov neeg txoj sia nyob ntev ntev, lawv txoj kev xav los lawv xav qhov zoo. Lawv muab lawv tus kheej ua ntej tshaj cov teeb meem lawv muab tso hauv pem teb. Es lawv kho lawv tus kheej kom khov kho, khov kho lawv muaj txoj kev kaj siab lug, lawv noj qab nyob zoo, lawv dhia tom nraum zoov mus saib tej chaw zoo nkauj. Lawv mus ncig xyuas txhua yam uas lawv xyuas tau. Lawv mus ncig lub ntiaj teb, cov lawv mus tsis tau ncig lub ntiaj teb mus deb los lawv mus rau tej qhov chaw uas lawv mus tau. Lawv tawm nraum zoov mus dhia mus taug kev xwb ces lawv hais tias qhov no twb yog pab yus kawg nkaus lawm. Koj mus pom lub ntuj, koj mus pom tej xyoob tej ntoo, pom paj xyoob paj ntoo, mus pom ub pom no, pom yam txawv, pom lub hnub ci los rau yus, ces qhov no twb yog ib yam uas cov tshuaj uas zoo tshaj plaws uas los kho yus tej mob, los kho yus lub tswv yim, los kho yus lub siab lub ntsws txoj kev xav lawm. Lawv hais li ntawd. Es kom txhob nyob hauv tsev xwb, yuav tau tawm nraum zoov mus hliv cua, mus kev mus taug kev dhia xwb, qhov no yog ib qhov tshuaj uas zoo kawg nkaus los kho yus no na. Ho yog yus niaj hnub zaum hauv tsev xav xwb ces qhov no yog ib tug kab mob uas phem tshaj uas tshuaj kho tsis tau, uas yog ib tug kab mob uas nws txuv tau yus txoj sia kom nyob luv no na. Yog zaum twj ywm xav xwb es noj mov ces zaum xav xwb es nyob twj ywm tsis txav tsis tawm mus li sab nraud li, ces qhov no yog ib tug kab mob uas nim no tus kab mob phem tshaj uas tshuaj kho tsis tau. Es qhov yuav ua pab tau yus ces noj kom tsawg, noj yam khoom kom nws los siav, es yus nyob tau xwb ces tsum, ces yus tawm mus nraum zoov thaum lub sij hawm yus tsis hauj lwm ces tawm mus dhia, mus ntsia lub ntiaj teb no zoo nkauj, mus haus tej cua tshiab nyob rau nraum zoov saib txhua yam zoo nkauj, ces yus ntsia tej yam ntawd xwb ces twb lim tau yus lub siab kom kaj. Txhua yam no xwb ces twb yog ib cov tshuaj uas los kho yus lub siab lub ntsws lub tswv yim, kho yus cov roj ntsha, es kom yus txoj sia nyob ntev tau. Ces cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv thiaj hais li no. Ces muaj tseeb kawg nkaus li. Yog muab hais kiag ntawm yus tus kheej kiag, ntawm kuv tus kheej kiag tib yam nkaus. Yus muab txoj kev txhawj los xav ua ntej twb tsis tau muaj dab tsi los yus tseem txhawj hais tias, ub, tsam tag kis li no, ib chim zoo li no, lwm hnub tsam zoo li no ne, ces ua yus cia li ntshai lawm. Ces cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv hais tias txhob xav li ntawd. Hnub no yim mais muab ua ib qhov uas zoo nkauj tshaj plaws, ua ib qhov paj tshab rau koj hnub no. Tag kis yog tag kis, lwm hnub yog lwm hnub, yav tom ntej yog yav tom ntej. Es hnub no koj daws cov teeb meem no xwb, koj txhob muab cav tom ntej hais tias tsam muaj ub muaj no no coj los rau hnub no ces hnyav dhau heev lawm. Ho cov teeb meem muaj hnub no los koj muab koj tus kheej tsa kom siab tshaj cov teeb meem, es cov teeb meem muab tso hauv av ko taw, es thaum koj khov kho koj muaj zog koj thiaj daws tau cov teeb meem. Es txhua yam ces yog los ntawm yus txoj kev xav, txoj kev tu yus tus kheej sab hauv xwb no na. Cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv hais li ntawd. Ces kuj yog ib lub tswv yim uas zoo tshaj plaws rau ntawm kuv tus kheej. Kuv ntseeg hais tias rau ntawm peb sawv daws uas peb kawm, es yog ib lub tswv yim zoo tshaj plaws vim lawv cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv ua li cas. Yog lawv ua zoo li no, tu yus tus kheej kiag yog thib ib, tsis yog hnav zoo zoo nyob sab nraud es nyob sab hauv ces tsaus ntuj nti no na. Tu sab hauv kom zoo zoo, lim txhua yam kev nyuaj, lim txhua yam kev xav tsis zoo, kev xav yuam kev tawm hauv yus lub siab lub tswv yim, es nyob hauv yus sab hauv ces kaj kaj ntshiab ntshiab. Es yus ua zam nyob sab nraud, yus tha kaub piab zoo zoo, kho plaub hau zoo zoo los sab hauv twb zoo lawm ces tshwm rau sab nraud. Ho yog hais tias yus hnav ua zam zoo zoo tab sis lub ntsej muag mas nim no ntsej muag hnyav tas, yog vim yus txoj kev txhawj, vim yus tsis lim cov kev nyuaj, cov kev ntshai tawm hauv yus mus no na. Ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws uas cov neeg txoj sia nyob ntev ntev lawv hais. Tu tus kheej sab hauv kom zoo tshaj plaws tso, ces koj tu nyob sab nraud, rau daim tawv nraud ces txoj kev zoo nyob sab hauv uas txoj kev xav qhov zoo nyob rau sab hauv tawm tuaj mus rau koj lub ntsej muag, ces txhua yam thiaj li zoo phim rau cev zam nyob rau sab nraud no na. Ces qhov thib ib yog tu yus tus kheej sab hauv kom zoo, thiab xav qhov zoo, es muab yus tus kheej tsa siab tshaj, muab cov teeb meem tsuj rau hauv av, es thaum yus khov kho lawm, yus kaj siab lug, yus khov kho lawm ces yus thiaj li daws tau cov teeb meem. Es xav qhov zoo, muab hnub no ua ib yam paj tshab uas zoo tshaj plaws rau yus es txaus siab hlo. Tag kis mam muaj tag kis, lwm hnub mam muaj lwm hnub. Txhua txhua hnub yus daws cov teeb meem hnub no, yus txaus siab rau hnub no, zoo siab rau hnub no, tag kis mam muaj tag kis, lwm hnub mam muaj lwm hnub. Yav tom ntej yus mam li saib xyuas rau yav tom ntej no. Cov neeg txoj sia nyob ntev ntev los hais li ntawd. Ces tos lawv txoj sia nyob ntev ntev los yog vim lawv xav li no, lawv muab lawv tus kheej ua ntej tshaj, muab teeb meem tuaj rau hauv av es lawv khov kho ces lawv mam daws tau tej teeb meem, thiab lawv noj cov khoom kom zoo, lawv tsis noj ntau ntau, lawv noj tas lawv tawm mus ua si, mus saib lub ntiaj teb, mus haus cua tshiab, mus kom tau cov hnoob vitamin, vitamin ntawm hnoob coj los pab yus lub cev thiab. Koj lub qhov muag pom yam zoo, zoo nkauj zoo saib ces mus rau hauv koj lub cev, mus rau hauv koj lub tswv yim ces koj lub tswv yim los nws zoo nkauj zoo saib ib yam li tau yus lub siab kaj, lub tswv yim los nws kaj thiab no na, lawv hais li ntawd. Ces yog ib yam uas zoo tshaj plaws li ntawm kuv tus kheej kiag yuav tau kawm. Kuv ntseeg hais tias peb txhua tus yuav tau kawm thiab. Es txawm li cas peb kuj tsis paub yav tom ntej, tab sis yog peb zoo siab kaj siab txaus siab rau hnub no es tu peb tus kheej rau hnub no, ces kuv ntseeg hais tias yuav pab tau peb tag kis, yuav pab tau peb yav tom ntej uas zoo tshaj thiab. Es peb xav qhov zoo thiab muab hnub no ua ib qho paj tshab uas muaj txiaj ntsim tshaj plaws rau peb hnub no, es txaus siab rau hnub no, ces kuv ntseeg hais tias yuav pab tau peb tag kis, yuav pab tau peb yav tom ntej. Es tu peb sab hauv kom zoo ces peb hnav ua zam sab nraud ces yuav zoo nkauj tag nrho. Es qhov no yog ib yam zoo kawg nkaus li, uas yog ib yam uas ntawm kuv tus kheej tau kawm thiab tau hnov los ntawm cov neeg uas txoj sia nyob ntev ntev lawv tu lawv tus kheej zoo li cas. Es kuv ntseeg hais tias peb txhua tus yeej ntshaw, yeej xav ua ib yam li ntawd thiab, tab sis qhov ntawd peb txhua tus yeej ua tau tag nrho tib si. Es yog ib yam uas zoo kawg nkaus li na, yog ib yam tshiab uas rau kuv tau kawm thiab tau hnov thiab. Es kuv yuav ua li ntawd thiab, li kuv ua tau. Muab hnub no ua ib qho paj tshab uas zoo tshaj plaws, es xav qhov zoo xwb. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tau los nrog kuv sib koom mloog cov neeg txoj sia nyob ntev ntev, lawv lub neej lawv hais li cas lawv ua li cas. Es yog ib yam muaj txiaj ntsim kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Es thov kom peb txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, es peb yeej meem tu peb tus kheej sab hauv kom zoo nkauj nyob rau sab hauv, es peb ua zam nyob rau sab nraud los sab hauv zoo tshwm nyob sab nraud ces thiaj li phim cev zam. Es thov kom sawv daws tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, es txhua tus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, es sawv daws txoj sia nyob ntev ntev nyob luag ntxhi mus li yav tom ntej no, es Npaub Xeem Xyooj ntsib nej rau zaj neej neeg, zaj sab sij huam, zaj dab neeg los yav tom ntej no nawb mog.